Ripengrang, da·al chinga ianona re·baa, Salaparaona. Mosaming. Mosa New Bird ming, ia. New, maiba, nang·ni channel maiba ming? New Bird Marak Miss Vlog. New Bird Marak Miss Vlog ming anga re·baa da·alde. Dakemina da·o chinga ia Benjon Rabani nokchina re·baa, dongama dongjawama Benjon. Anga na·simangna mesokgen. Kosto man·ahama? Kosto man·jok. Oh. Ian Benjon Rabani nok. Aiao. Dakeming namaba? Hai, silja. Dakeming. Silja maja. Ina bati beta sili nanga gorib mandeni, kangal mandeni nokmo. Kangal mandeni nok. Dakemina baride bang·paja biaba, Benjon Rabaniba, indiba nokrangde alamala dongna gitade dongjanga. Nare au huja ibai. Da·osani sokbana nare. Au ja. Au de aro ia Olonga cha, Olonga dara cha iangen. Jamano. Ia Langi. Langi. Langi jal. Langi jal marakna. Garo ku·sik name man·jare. Garo ku·sik, na, da·osa skengba, Garo comedy tari. Raba mande namen man·jagade. Iba chinga da·o Benjon Rabani nokona re·bae, Benjon Rabako grongha, chingnide ripengsa aro bondusamo. Skang unin chingade apsan maiba indiba bia skang channel-ko tarichenga chingode, dakemina bia YouTube-ko salaichenga. Dakeming chingade da·osa gitalmo. Dakeming jemangan gital ong·genchim Benjon Rabani channel-ko nikkujaenga, uarang Benjon Rabani channel-ona re·bapabo, help ka·pabo. Dakeming bini comedy-rang nama nama comedy-rangko taria. Garo comedy, bia bang·bata Garo comedy-kon tariamo. Dakeming Garo comedy-ko tarirongan. Namja. Bang·bate A·chikrangan dakchakna gita nanga aro nipabo, jerakode kostoni bitiko biaba man·pachina. Dakeming an·ching A·chikrangnaba biming ong·a. Bia A·chik comedy-kon taria, dakeming pilak YouTube viewer-rangna anga mol·mola, Benjon Rabani video-ko nipaode namgen. Ano? Oh. Aro songni manderang help ka·a, gojamo donga. Iano. Biaba gitalsamo? Dakeming nang·naba dakchakani ong·a, binaba dakchaka mane an·chingde mane mai minga. Actor-rang dongja, an·tangtang ne actor mane, an·tangtang iano director. Oh, an·chingde group tarina neng·a, tangka paisa dongja. Ong·an. Aro angade man·paja. Bang·a ru·uta salrangni ja·mano da·alsa angade aro ge·sa vlog taria. Aia, mai minga angade jibasi vlog angaba tariata ia mai minga. Haram kurima, haram kuli dolongkoba tarina ia anga angade vlog. Ia Urpot bil. Haram kuri. Haram kuri na mai? Haram kuri minga. Nama name mangsa mangsa. Haram kur na mai ia kan. Donga. Oh, indide nande da·alde salgimik maibachi. Matiachi. Na·song matiade mani bang·jok sikengbade aro songba sipakjok sikengbade. Sikengde. Da·ode poraigiparang bang·jok. Ramaba paka man·jok. Bisongde private school-rango kosto dake poraita. Ma·a pagiparang. Ramaba paka rama man·jok songo. Ba, iao nokrangba namjok sikengbade. Da·ode. Ia Benjon Rabani nokni compound. Biade A·chikrang gitan bang·e pulrangkoba ge·a. Dakeming skango pul bang·achim, skango bang·batachim. Dakeming. Oh, Benjon, iade mai? Na·simangna mesokgen bini. Baride agre bang·beade ong·ja, biga 2-rang ong·gen. Dakeming bini gue bagan donga. Ia gue bagan. Gulmuris. Guerango gulmuris donga. Mane bagan bang·a ro. O, iano maiko dona? Iano maiko dona? Mai? O, ua. Ia. Iasa, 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 ia. Ia. O, ia. Ia maia? Moina ma saruk na maiko dona? Saruk na, saruk bahato আর কি। O, saruk sata. Saruk ia maiba kuja. Benjon. De, dongbo ni de. De, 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 de. Igenokna badita man·a Garo comedy-ko taribo. Garorang, mane A·chikrangna mesokna gita mo. Maiba skie dapanirangko. Raba mandi. Jibongbo. Na·song kusuk name man·ja. Da·o agana tarian, tarian de. Man·anggenna. Masia de masia jalok baji gita. Namen man·jari. Kracha. De, krachajawa de, ha. Na bang·en tariahado, manderangba nienga. Songni manderang angkode kingkung gita nukani agana. Mandede gimikan dingtangna, anga bato, anga bato namen nikjana. Nukjana kingkung gita de? Nikjaba. Mandede mande ina jibongona. Angade, angni buride, angkode Govinda gita nukani agana. O. Angni buride, angkode Govinda gita nukani agana. Niken, niken aro da·ode na acting ka·engana. De, biaba to saba, biaba actress-ni bimung bikoba donbo maikoba. Maiba mungsa nangko Govinda ong·ode bia maiba ong·gen to. Madhuri. Madhuri. De, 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 de. No Madhurinikode mesokatna man·jajok photo, Madhuriba donga, indakiming ia. Ia chi asongenga, indakiming, donga. Bisongni maiba AB Music, AB Music-ni donga channel-ni bimung, channel ge·gni donga. Indakiming saksani bimungo ge·sa channel aro saksani bimungo ge·sa channel. Indakiming bisongni channel-rangko jemangan nikuja, da·siba anga aganaha. Da·siba ia ua channel-ona re·babo aro nibo, jerakode dakchakani ong·pachina. Indakiming da·alo chinga bisongko grongna i·ba bisong noko, ang song sepangon bang·e chel·ja, indakiming da·o grongaha, chinga golpoaha, adita golporangko, indakiming bisongko jerake man·a ong·ode, A·chik comedy-rangko bang·bate nambate tarina gita chinga bisongko support ka·na nanga. An·ching pilak A·chikrangan, A·chik jatrangko anga mol·molna gita siktaia. Den dire Benjon ne? Bye bye. De, de. Igenok. Mitelbejok. Mitelbejok. Ia mosa skang skang ong·katengjok. Jolosingson. Jolosingson, iade government-ni on·gipa mo. Indakiming songna chi on·o, songna. Binamulya. Ide mane songna dakchakani ong·gen namen na. Ide namgni government-ni. Indakiming ia nokmikkango playground. Benjon Rabhani nokmikkango ia playground donga. Dal·a field. Iano biade aratode gisik namjaode, iano bi·sarangni, pantirangni kal·arangko niba biade, on·tisa an·tangko time pass ka·na gitaba man·gen aro. Ian, indine da·alni video-kode ianon bon·atgenok. Ripengrang, jerangan ia video-ko namnikaha aro bon·e niaha, pilakkon mitela. Indakiming, na·simang ia video-ko namnika ong·ode, jemangan niaha, like ka·bo, share ka·bo, aro comment ka·na gita, subscribe ka·na gita gualpanabe. Jerakode na·simangni dakchakanichi on·tisa chinga, on·tisa aro gisikrango bilko man·na gita, indake vlog tarina gita chinga joton ka·gen, bang·bate na·simangna maikobarang aro mikkangchi mesokangkuna gitaba chinga joton ka·gen. Indide da·alde ian bon·atgenok, gimikkon mitela.